Хутиев Адам, кадет третьего курса Горского кадетского корпуса имени Абдуллы Цароева, Республика Ингушетия. Чахкиев Саид, «Иштта ба вай гӀалгӀай мотт». Ши кӀаьнк ба тха коа тӀа кхесташ, даим гӀуллаш вӀаши гӀерташ, ловзаш бургацах е гуллах, шоайла латар кийча ба. Аслан воча бетта тулла корта баьша Асланага. Хьайба бежан да йоах цхьанне, дац из бежан, ба из сом, йоах шоллагӀчо. Ма къарвенна хьувза хьо, цецваьха кхов Ӏа сом. Зиза техе, чӀана каьхке, хьайбаш гаьнаш хьахул. Оапаш, фуй алал Ӏа тӀаккха, вай да баьтӀа дажа ул. Хьайбаш дийуш, дийуш хьайбаш. Аз ювцаш хьайбаш я, Ӏа морхел а дар гӀайбаш. Уж гӀайбаш тарам я, аттагӀа мишта вала хьайбех. Бик ког ши мукъ, даьха цӀог. Хьахазате хьона хьайна, цар ший мера етта шог. Доахан дувца хьайбаш яхаш, хӀаьта хьайба, хьайба я. Ховш да хьона, сона, наха, хьайба яц из, хьайба да. Дац из хьайба, хьайба я. Бераш даггара къувсаш да, наха царех бехкаш боах, бераш лата Дала доах. Цхьа воккха саг велла кхежаш, цу берашта юкъе воал. Шу шаккхе бакълув бераш, сабар де цар, царга оал. Мегаргдац со айхьа зула, яппараш а яхь чуга товш. Ши маӀа шин тайпара маӀан долаш да из хьайба яха дош. ХӀаьта шоана цаӀ да мотт, иштта ба вай гӀалгӀай мотт.